Эпізоди, які починаються з цього хлопця, так? Давайте їх просто згадаємо. Про які епізоди починаються. Мы как раз на этом остановились. Это был 14 раздел, 51-52 верши. Вот як оно там бреше. Давайте одразу это отгоним. Читайте кто-нибудь из чего. 51-52, так, это же. Один юноша, завернувшись по ногому телу покрывала, следовал за ним. Воины схватили его, но он, оставив покрывало ногой, убежал от них. Значит, мы давайте одразу с этим, мы покинем сам сюжет в боку, потому что это такое, я вам казала, что спекуляция у нас это вот вельми много для того, чтобы это Марк про себя писал. И мы с вами читали таемное Евангелие Марка, где этот сюжет вельми широко развернут. Тому мы это покинем. Значит, нам что нам важно, то, что мы маем в тексте. У нас есть Дионисиус. У нас есть перш Дионисиус. Так, значит, да, давайте тут мы одразу напишем, что тут это у нас 14:51. Транслитеровать треба? Це і так добре. Если вы грецкое не разбираете. Сейчас я зрозуміла, так? Где Н? Ну вот Н. Дионисиус, я же вот хожу, вы же читаете. Латинскими литерками вот так будет. И S будут одной, а грецкое S только концовое. Так, значит, у нас есть Дионисиус. И что у нас есть шитопис, коли мы возьмем 51 и еще 52. Да, там не белое оденье. Там мы прочитали только что. Вы прочитали это как покрывало, так? Легкая тканина. Легкая тканина, постілка. Але поглядите, яна у ободвух вершах згадується. Зверніть увагу, Марк притягує увагу до этого артефакту. Синдром, так? Значит, тут напишем 1 Дионисиус и 2 Синдон. Синдон. Омега, конечно же, так, как сама красиво. Синдон, другой он. Значит, вот это Дионисиус, загорнутый у Синдон. И он его хотели схопить, але он, покинувший им Синдон, утек. Утек голый. Так. Дионисиус это юнак, молоден. А Синдон это вот эта постелка, да? Тканина, что это все не знаю. И вот тут вот мы сустракаем вельми настойливо один раз Дионисиус и вельми настойливо двоечі Синдон. Далее что мы маем? Где мы сустракаем Дионисиус, а где мы сустракаем Синдон? Значит, Дионисиус у нас сустракается в могиле. У могиле. Значит, это у нас, где у нас там это 16:5, да? Прочитайте, пожалуйста, 16:5, это правильно. І увайшовши в могилу, убачили дзяцюка, сидячи з правого боку і одетого у білу шату, і сполохалися. Ага. Добре, значить, убачили Дионисиуса. То же самое слово. Один раз Дионисиус возникает тут, другой раз Дионисиус возникает там. Больше их нема по тексте. Значит, можно робить выснову, что это той самый, коли хочете. Коли не хочете, то не хочете. Але гэты, знову, что лучить ободвух Дионисиусов, это то, что на их штосьці апранута. И на гэта звяртаецца увага. Толькі што гэты
сезоне, что не есть вопраткою, что есть просто кавалкам тканины, полотнина. Это лепш за все будзе вот видать по-белорусски, лепш за все сказать полотнина. Чтобы это виновито, будзе у нас полотнины медовито льняные, тканы, это как раз вот то, что есть синдом. Тут просто эту полотнину опрануты. А тут ён опрануты у белую вопратку, у столе. Сейчас вот мы это слово можно навод его и написать, тут я напишу просто по-белорусски. Белая вопратка. Это вельми важно, что тут, в принципе, столе, конечно. Але грецкое слово белая, люка, люкен в нашей форме. И белая, значит, вот это вот неонискус. У нас их всего только один и другие. Больше у нас неонискусов на Евангелии нема. Але так, як у нас зараз ключові моменти, де кожне слово важить, коли ми тут бачимо в 16 розділі у білих строях, ми одразу вертаємося у білі строї, які у нас є ще один раз на всю Євангелію. Белое у нас один раз, двойче на все Евангелие, а по 2 раза вопратка. Это переменение, это, дайте мне посылку. 9, 1, 3. 9, нет, 9 3. конкретно 3. Да. 9, 3. Прочитайте 9, 3. І одіння його зробилося блискучим, да таким білим, як сніг, де як бяліччик на землі не може вибілити. Так. И вот поглядите, какая розница. Белое тут и тут. Только что тут вопратка, тут оденение, тут розное слово. Там гематия Иисуса. Значит, вот тут вот белое оденение. Так, пока что все. Далее. Что у нас с синдоном? Значит, за это вот поглядите, за гэтага неонискуса мы вытягнули спочатку могильню, а з могильни мы вытягнули переменение. Коли мы за синдом тягнем, что у нас отрабатывается? Там так само. 15:46. Там. Єзеф з Ариматеї, купивши синдон, де знявши його, облив синдоном і положив його в могилу. Ага. Звернули увагу, сколько разов синдон? Тут 2 одразу. Одразу 2. Один вірш 2. Вот так і напишем, що 2 рази в одному вірші. Поглядите, як цікаво. Тут у нас в одной истории двойче повторяется, в другой истории двойче повторяется, один за одним. В принципе, без потребы. Потому что вы целиком могли переформулировать и эту историю, как синдон уже один раз. И он и тут двойче, и тут двойче. То есть, значит, увага притягивается. Значит, что тут отбылось, так? Тут Єзеф з Ариматеї купив синдон, и тогда синдоном обгорнул Иисуса на похование. А з поховання потім випливає это. Ну, попробуйте собрать их разом, этой истории. Что у вас отнимается? Ну, попробуйте. Ну, вы бачите, что сувязи тут несумненные. Что откинуть гэтыя сувязи вы не можете, что один эпизод говорить про другие, и другие говорить про перший во всех этих выпадках. Давайте з чого легче. Ну, перемянення і то, що відбулося після Воскресення, це так само в некім сенсі паралельні події. Тому що перемяненням він ствердив свою іншую сутність, и после воскресения он подтвердил это, что он Христос. Это так, только что вы не по Маркову говорите, вы говорите, что это у традиции. У Евангелия воскрешения такого у нас нема. Глядите, Иисус говорит, что он повстане, а у воскрешения нема. И они приходят у могильні заместо Ісуса сядзіць Діанискус. І каже, його тут нема. Так? Його тут нема. А
Але, безумоўна, бывае, безумоўна, это вельмі вялікая падзея. Тут вы цалкам маеце рацыю, што гэтыя падзеі звязаныя паміж сабой. Вот гэта яўленне сваёй, хутчэй, не тутэйшай белі, якую Ісус паказвае на перамяненні. У чым там сутнасць? Мы тады пра гэта з вамі казалі. На перамяненні ён расстаўляе іерархіі. Што вот гэты валюшнік на зямлі такога сабе не здабудзе такой белі, які імкнецца да белі. Дарэчы, наконт валюшніка яшчэ згадайце, што ў яго адзін лацінскі вельмі папулярны тытул у сярэднявечча стаў светланосны. Лацінская з грэцкай мовы Люциферо. Ось лацінскае слово, так? А ён гэты белі не здабывае. Значыць, Ісус як расстаўляе прыярытэты. Але мы бачылі, што там і неба, і хмара, і голас, все поўны набор, там, дзе гэтая бель явілася. То есть бель мае некую нябёсную прыроду, боскую прыроду. І вот тут мы, то есть пра бель мы уже все ведаем, мы бель бачым тут зноў. Розніца – это не Ісус. Мы бачым, што словы розныя ўжываюцца. У Ісуса гэта тое, што внутреннее адзенне, да, гематия. А тут Марк абсолютно не, как нас не блытать, слово уживая розные. Потому что, в принципе, накеру ці ён у выпрацы, ці ён у адзенне, якая нам розница, правда, як читачам? Мы просто бачым, што хтось у белым сядзіць. І нам этого дастаткова. Але мы не павінны блытать одну гісторыю з другой, это розныя гісторыі. Значит, з гэтай гісторыі звязаныя белым. Значит, у гэтай гісторыі мы можем что-то зразумець про этого Дионискуса. Так? Ответники анёлы. Анёлы паўстаюць у Матфея і у Лукі. Вот поглядите, вот як вот у Марка анёлы это іншыя. Вы можете его, в принципе, когда хочется. Анёл у нас это той, кто служит. Анёлы у нас были, у Марка, это не чужое для Марка слово. Анёлы у нас были, это юнак. Ну, мы не будем казаць, што одно суперечыць другому, але мы, памятаеце, мы казалі, мы яшчэ будзем гэта сустракаць, але мы будзем с анёламі звязваць служэнне. Служэнне у нас некалькі разоў, 3 разы, відаць, на Евангелии паўстае, так, служэнне, ці 2 нават слова. Гэта будзе іншая прырода, потому што яна звязаная з белостью. И тогда, конечно, Матвей и Лука зразумела, что читают об этом анёла, и Матвей юнака перерабляе в анёла, у Луки 2 анёлы. Как уже мало не было, да? То есть цалкам все серьезно. А у Марка знов двухсенсовности. У Марка повсюду двухсенсовности. Юнак. Белая вопратка, белая вопратка. Вона сама та випадка как бы символізує іншу природу. Ну, коли ви хочете символі шукати, а коли ви просто бачите, вот коли ви знову, от я вам весь час скажу, спробуйте вот фильм просто прокручивать, потому что Марк малює. Все, что Марк малює, все вельми колоритно. У його всі історії колоритні, але все кінематографічні. І ви просто що, ви ж не бачите, вот на перемяненні ви там бачите щось такое. Ну, культурный сепараток деяния, так, юнак был опранутый, стёгны были загорнуты и стал расправнутый. Это не стёгны, это... Клубы тут написано, в книзе написано. Юнак поверх себе просто до... Значит, вот вы зараз про першого говорите, юнака, про этого юнака. Юнак, а Ісус был расправнутый после его приживания, и после его загорнули. Два окна отрывается. Так, деяние с Синдоном отворотное. Это юнак разгортывается с Синдона, Иисус обгортывается у Синдона. Так и значит, гэта наконт гэтага крыху, про што Марк гаворыць, крыху зразумела, так? Теперь наконт гэтага, як звязаныя Синдоны і все звязанае разом. Вот калі вы гаворыце, вы працягваеце думку. Значит, глядзіце, юнак, а юнака мы бачым у белым строі пасля того, як прыбеглі жанчына Маілю.
разгарнуўся ад Сіндона, у які Ісус будзе загорнуты. Ну, не у які, это уже мы робім тую сувязь, так? А пакуль сувязь не робім, ён разгортваецца ад гэтай палатніны, Ісус будзе загорнуты ў палатніну. Значыць, калі вы можете сабе уявіць, што гэта вельмі звязаныя персонажы, это не Анискус адзін, не Анискус другі, можете уявіць, што вельмі звязаныя Сіндон адзін, Сіндон другі. Калі вы іх звяжаце разам, у вас тады паўстане, калі вы звяжаце, што гэты Неаніскас звязаны з гэтым Неаніскасам, тады Сіндон гэтага Неаніскаса, то зноў-такі звязаны з гэтым Неаніскасам. Можна? Ну, тут увогуле тады сіметрыя атрымліваецца, калі яшчэ ўзгадаць таемнае Евангелие Марка, то атрымліваецца, ну, што там юнак паўстаў з памерлых, потым ён быў у Сіндоне, потым ён страчвае Сіндон, потым ён з'яўляецца ў белых шатах. Так. Роўна адваротна ў Ісуса. Спачатку белыя шаты, белых шатах, потым ён паўстае, потым ён страчвае Сіндон, потым паўстае з памерлых. Абсалютная адваротная сіметрія. Тады будзе дакладна так. І вот тады паглядзіце. Пытанне будзе вот гэты вот Сіндон, вот гэты вот Сіндон Язэпа Арыматейскага, які ён купіў. Вам тады Марк гаворыць, што ён купіў. Што купіў Язэп Арыматейскі і што ён загарнуў Ісуса. Той Сіндон, які страціў. Это той Сіндон, які страціў той юнак, а той юнак это штосьці такое зноў-такі. Калі мы глядзім зноў кінематаграфічна, які ў нас час зараз, што ў нас в Іерусаліме адбываецца? Пятніца перад Пасхай. Гэта пятніца перад, не проста перад, любая пятніца, гэта пятніца. Любую пятніцу гандлю няма. Пятніца перад Пасхай. Тым больш. Тым больш. І паглядзіце, што робіць Язэп Арыматейскі. Дзе знаходзіцца ў той момант, калі... Дзе мы бачым Язэпа Арыматейскага? 15:43 прийшов Язэп з Арыматеї, видатний радник, який сам ждав Царства Божого і сміло вийшов до Пілата і просив тіло Ісуса. До Пілата, так? Значить, глядите, ён прийшов до Пілата. А ви прочитайте, так і далі прочитайте. І Пілат здивився, що він уже помер, і кликнувши сотника, спитався в його, ті давно помер, і довідавшись від сотника, віддав тіло Язепу. І купивши Сіндон, де знявши його, обвів Сіндоном і положив його в могилу, що була висічена в скалі. Значит, вот глядите, теперь просто разгорните весь этот сюжет. Приходит Язэп з Арыматеї и идет до Пилата. И просит тело Иисуса. И вот что робить Пилат? Вот поглядите, какая складанная, какая вот такая подробязная история. Что робить Пилат? Пилат. Не это ничего, вот он ему не каже, не так, не. Пилат здивляется, что он так хутко помер. Вот так хутко на крыже не помирают, на крыже днями висят. Значит, и он посылает сотника. Вот час идет, да? А это ночь. Ночь перед субботой. И он посылает сотника. Сотник пошел. Тады сотник пришел. То есть час бежит. Язэп Арыматейский стоит. Чекає. Ці сядзіць, так? Пілат чакае, Язэп чакае. Сотник ходит туды-сюды. Час бежит, приходит, скажет, так помер. Значит, часу проходит вельмі много. И Язэп купляе. Где он его купляе? Значит, где находится зараз Язэп? Пілата. Язэп знаходится у притории Пилата. Так? Притория не святкуе ані пятницу, ані завтрашняе Великое Свято, ці уже сённяшняе Великое Свято. У притории могут вам продать все, что хотите. Откуль у притории Сіндон? Потому что они шли туда. Потому что яны захапили. Потому что жаўнеры, памятаеце, яго схапили, разгарнули яго от Сіндона. И той побег сабе голы. А они дисциплинованные. А яны принесли эвиденс, так. Продали потом. Принесли у притории ляжить.
Товар конфисковал. Конфискат. Так, так, докладно. Притория это что? Это место, где гвардия? Так, это командный пункт. Административный Административный центр. Опорный пункт. Что? Опорный пункт. Нет, это, Груз. ну, там, Нет, ну там керівник же ж. так, это притор это керівник. Притория, там же шмарк навод уживає это латинское слово, что значит притория. Так? Привели его у залю, как такая зовется притория. Так? Притория это значит, и вот там находится пила. И у приторию принесли, потому что куди їм було його принести? Яны його схопили. Вот коли ви просто подумаете, откинувши попередние истории, Язеп Ариматейский купил полотнину. Після того, як він прийшов до Пілата, попросив тіло, то есть він не з собою приніс. У його нічого не було, і от він тоді купляє. Де він купляє? Там, де він знаходиться, може нема де купити. А купляє він, а воно там є, і ми ведаємо, що воно там є, що купити. Значить, от коли ви кажете, що це анёл, так? То, що Матвей і Лука чують, що це анёл, це дзеля чаго ён там круціўся, абгорнуты у гэты сіндон, і дзеля чаго ён даў сябе схапіць, так? Это як такі, як падарунак, каб было што загарнуцца. Калі няма этой сітуацыі, як Ісуса ўвогуле пахаваць? Голым. Да? Разобраліся? Вот вы видите, какая складаная шмат узровневая история. Да? Тогда получается неониска из гробов. Почему? Нет, он сядзіць на месте, где был Ісус покладзены. Я думала, вот этот юноша. Нет, там не было. У нас только два неонискоса в Евангелии. Один вот гэты у 14:51 и один у 16:5. Больше нема. Нет, там у нас разная публика есть, але вот этим словом названная только двоечные. Той самый, не той самый, не важно, так? Природа нам важная. Нам важно, чтобы это связанные поміж собой речи. Речи, які, коли ми уважливо читаємо, ми їх зв'язуємо. Ми тоді вот гэтого синдон Язепа Ариматейского по сувязі з Неонискусом одним і другим ми розуміємо. Откуда нам взявся. Тому що гэта не... Мы бачили, что Марк нема, в принципе, подковых деталей, а тем больше, коли вот гэта история, он подробязно расписывает, долго. Да? Так, давайте тогда далее пойдем что у нас отбывается. Отбывается наступное у нас суд у Пеши Святара. Был, так? Петра параллельно. История расписанная, вот снова зверните увагу, что отбывается с Иисусом и что отбывается с Петром параллельно. Все докладно, вот докладно. Все, что потом будет рассказано про Иисуса, все вот, сюжетно, структурно с Иисусом отбывается. То есть Петр будет тенем в этой истории, тенем Иисуса. Что нам тут важно? Перший святарский суд. Значит, глядите, где мы починаем? 55-й вірш, так? Многие свідчили і лживо на його, але свідчення гэта были недостатковые. Задача, знову, коли мы это робим кинематографично, мы описываем абсолютно абсурдную ситуацию. Потому что это та самая ночь, гэта рада першасвятарская не может собраться в этот час. Уявите себе, это просто это нереально, как собралась рада. Там порушены все магчымыя законы. Значит, этот суд структуруется не исторично. И это так само нам важно разуметь. Зараз все, кто присутны на суде в этой истории, они все повинны дома святкаваць, по-перше. По-другое, суд отбывается у храме, а мы не у храме, мы у доме першасвятара. А по-третье, смяротны прысуд не может быть вынесены у той самый день, у які пачынаецца даследаванне. Ну, по-четвертое,
все абвінавачванні таксама вельмі несапраўдныя. Абсолютно нет. Значит, вся история с судом не историчная. Вся история с судом маю на увазе, что это Марк ставить эту историю туды, куда она ему потребная. И вот поглядите, какая у него будет вельми долгая ночь, так? Потому что там без перапынку будет суд Першосвятарский, суд Пилатовый и укрыжаванне. Причем, что нам треба будет некий час на это все. Ну і пакуль аж до Єзапи Риматейський прийде. Так, і ще ж часу справді йде вільно. Яны шукають адмыслова свідчення супроть Ісуса. І поглядите, що яны шукають. Які свідчення виказують супроть Ісуса? Для разбурить храм. И новое. Гэта тут же каментар, што гэтага недастаткова і гэта непраўдзівае, і што яны блытаюцца ў словах, так, сведкі. Але наконт разбурэння храму мы пачуем яшчэ раз. Они шутят одним. Калі ён ужо на крыжы, сярод усіх здзекаў, якія будуць ісці на Ісуса, што той, хто збіраўся разбурыць храм, глядзіце. Тыя, хто к пяці яго, калі ён на крыжы, не знаходзяцца ў гэтай сцэне, так? На Першасвятарскім судзе. Тым не менш, яны гавораць тое самае. Чаму? Як вы думаеце? Вы же не можете сказать. А вы думаете, это так легко придумать такое? Что меўся разбурыць, причем, что вот тут у этой истории где не храм, а святыню. Святыню. Это иншее слово. Вы думаете, это вот что можно спонтанно придумать, как на вот, ну, поклёп на человека узвести? Потому что это не зусім вот это не спонтанно. 13:1, коли він виходить зі святині і говорить, гляді, виставу глянь, що за кам'яні, де яке побудова. А Ісус говорить, бачиш, що всі ці велизарні будови не зостається з їх кам'яні. Там говорка йде про конкретно про Єрусалимський храм. Это зовсім виключилось у нас. Ну, потім включиться, правда? Ну, должно. Это перекрученное слово просто. Так. Значить, історія яка? Там незразумела, адкуль анахроністична історія про розбурення храму. Ці є там про трьохденне відновлення? Нема. Значить, і тут слово різне. На його кажуть, що ти якісь святині розбурає. Да? Під святині ви можете все, що завгодно придумати. Єрусалимський храм так не називається. Він називається храм. Значить, він обіцяв святиню розбурити, ну, ці мало що, ці мало яку святиню. Яку святиню. Тобто, коли це, от, ви хочете там, це придумати про тіло, коли ласка. Але він її розбирає і 3 дні встановляє. От до чого я кажу, що ви кажете, що вони не ведали, що казати. Все ж таки уявіть собі вот такий спонтанний поклеп, що він придумав розбурити святиню і за 3 дні її відбудувати, це не так просто придумаєш, правда? Это не то, что такое вот обвинувачення, яке навешивают как и лживо обвинуватить. Это совсем не та история. Откуль может быть, что люди под крыжом повторяют то, что говорили на суде Першосвятара и лживые свідки? Может, какая-то антипропаганда велась уже ранее. Ну вот это вот... Коли Першосвятар... Ну, некая вот антипропаганда, что так, так, это значит, что откуль этой свідки это взяли, откуль люди это взяли. То есть это некая чутка, так? Ну, коли Першосвятари поговорили на ту, як натовп вибрав Барабу, то чому вони не могли, якби натовп ми бачимо, що він пішов за ними, чому вони не могли запустити таку, якби, ну, таку ж маніпуляцію ніяку, ми бачимо, що вони можуть маніпулювати натовпом. Может быть, может быть. То есть это, снова-таки, это может быть, что это
першай святары, што гэта вот такая чутка пушчаная канкрэтна з гэтага двара, што можа быць, што чутка взяла пачатак тут. А можа быць, што это просто чутка была. Тому што, ну, Ісус же мы бачым, што постаць такая пра яго гаворыць. Ну, вот гавораць розныя, вот, значит, гэта вот ёсць штосьці такое. Але паглядзіце, як тут мы бачым, што яны недастаткова, не маглі яны даць рады вот такі паклёп узвесці, каб гэтага было дастаткова. Значит, вот яно все ж таки не гучыць. А записання, ну, ранейшага не може бути, по суті? Ні, про разбурення і адбудову у нас ёсць, значит, что у нас есть? У нас есть и у Езекия, и у Яремы великие разгортки, великие, мы нават с вами не знойдем верш, чтобы процитовать, потому что это по несколько разделов тема, мроя про разбурение старого храма и адбудову нового. Ёсць такое. Новое, які зусім уже, зусім чисто, зусім святы, зусім ідэальны і дасканалы. Ну, вот, гэта ёсць. Гэта можа быць сувязь. Калі мы кажам, калі вот, дзе яны гавораць, што разбураеш храм і адбудоўваеш за 3 дні, скажам, адкуль ты 3 дні взяліся, так? Вот, паводле Евангелия, паводле самого тэксту, 3 дні могуць брацца наперад. Ну, вот як пророцтва. Это некое паўстанне з магілы. Хотя у нас 3 дзён не проходит. У нас все идет одно за одним, одно за одним, одно за одним. Снимал у нас 3 дзён. Ось он помер, ось Язеп забрал тело, поховал, солнце встало и пришли женщины. Там есть гэта лічба 3, калі вось 3 гадзіны, 6 гадзін, 9 гадзін. Да, і вось, ну, так. Тут гэта тройка фігуруе. Там есть, но это ж не 3 дні. Это 3 разные варты, так? Ага, пожалуйста. На мой погляд, здесь размова идет про новую церковь и новый храм. То, что основывает Иисус. Он уже кажет... А где вы бачите, что Иисус основывает церковь? А вот 14:49. Но. Сегодня бывал я с вами у храме, научаючи, Так. и вы не взяли меня, але нехай сбудутся Писания. Так, ну, где... А потом идет 56-й в этом же разделе. Так. Бо многие лживо свідчили супроть его, але свідчення їх Так. не супадали. Ну, То есть а где вы тут бачите с основания церкви? 3 дня, построить 3 дня, это И что? смерть, воскресенье. Я ще раз скажу, у нас не проходит 3 дні поміж смертю і пустой могильней. Нема у нас тут 3 дзён. Нема. От ви зараз говорите просто з этой 2000-годової християнської традиції, яка випирається на інші тексти, не на гэты. У гэтым тексте гэтага няма. Мы с вами спробуем гэты текст прочитать. Потому что мы с вами не Матвея, не Луку и не Яна читаем, так? И не Павла, и не іншую традицию пазабиблистичную. Мы читаем Марка. У Марка это все, бачите, у Марка это его іншая космология. И что у ягоной космологии отбывается, нам треба с вами зразуметь. Ну, не рукотворний храм, і 14:58. Ми чули, як він казав, я розбуру храм гэта рукотворний, і праз 3 дні зведу інші нерукотворні. Так. Ну, праз 3 дні збудую, так? Можна сюди, ви можете сюди щось додумувати. Тому що тут, справді, слово складане. І яны не тлумачаться, ось у чым рэч. Яны тлумачаться, як і лживые сведчання. Але, от де ви маєте рацію, що коли ми у Марка бачимо, коли ідуть, коли люди думають, що яны ображають Ісуса, яны говорять про його некую глибоку правду. Ми це з вами вже бачили. Що ми будемо бачити? От, що буде відбуватися у здеках, які будуть тичитися Ісуса? Що будуть, от як вони будуть здекуватися з його? Поклонялися. Спочатку, от там буде в ogóle така триптих здеків. Коли ви от пам'ятаєте, що вони плювали, це варта, яка його одразу схопила, плювали, закривали його твар, і що вони йому казали?
Пророчі, так? Значить, за кого вони його приймали? Пророк. Не приймали за пророка, а якби здекувалися з того, що він пророк. Ви глядите, Варта, так? Варта здекувалася з його, стверджуючи, що він пророк. Так? Теперь тут что у нас? Далее что будет? Оправнули его. Далее кто сделает? Кто далее здекуется с его? Это раздать, давай сейчас с вами дойдем, это важный ковалок. Следовность подей. Помните, мы это минулый раз писали с Иисусового пророчества. Вечер, полночь, пел не ранится. Будут жовнеры, конечно. Это уже будет після Пілата, так? Яны будуть, що вони будуть йому? Як вони з його здякуються? Як з цара юдейського. Так, вони король, так? Вони йому корону здекливую почепили, пурпуровий плащ здекливо почепили. И здекуючися кленчили перед ним и казали, что ему казали. Гейре, радуйся, король юдейский. І вина була на швидкості. Так, но это не я, вот это потом, так? Это будет, король юдейский у нас несколько разов проходит. Але поглядите. Я до того кажу, что вот как бы про эти 3 дни, про это разбурение, так что все ж таки мы мусим брать под увагу, что все кпины с Иисуса говорить про його важную правду. Починаючи ще від тих кпінів, які були у Галілеї. Пам'ятаєте, коли перший раз сміялися з його в 5 розділі, коли він ту дочку Яїра піднімає. Коли він каже, дівчина не померла, але тільки спить, і сміялися з його. А там сміялися просто з його, що він щось говорить. Там обвинувачували його в різних речах. Спречки його, ну там це вельми великий дискурс, який ми так з вами так поверховно вельми пробігли. Спречки з різними опонентами. Повсюди повстає нечто вельми важне. А потім ще буде вот то, що ми тепер з вами згадуємо, ще буде натовп, так? І там буде много, так? Коля крижа, так? І там що повстане? Там буде так само. Сам себе спасіть, Ага. спасати. Ага. Вот ось. Там повстання збавця і по великим рахунку там буде Месія. Месія Христос, или хочете, так? Збавця. А вот это то, что уксус попить, это не издевательство над локальными? Нет, там своя складанная история. Это вербальные издеки все. Это все вербальные издеки. Його ображають. От спочатку, якби кпять, стверджаючи тим самим, що він пророк, не ведаючи того, тоді вони його кпять, стверджаючи тим самим, що він король, тоді вони кпять, стверджаючи тим самим, що він Месія. І тому, заходячи з того, що ми це з вами бачимо, ми розуміємо, що коли от ці кпіни, які зараз, от, і лживі свідки на його говорять, вони шукають обвинуватити його одним чином, а проговорюють щось вельми важне. Не хочучи того. Як, звичайно, буває натовп. Нам згадається, що ми минулий раз казали про натовп, який йде в Єрусалим. Який кричить гасанно і ушановують короля, який йде у Єрусалим, благословенный той, хто йде у ім'я Яхве. І він йде, крики не до його, але крики так само адекватні. Так, от всі ці крики натовпу, здеки натовпу, за все те, що це важне говорить. Так що вот тут вот это вот триптих з здекою вельми важно. І він буде нам указальником на то, что теперь лживые свідки, а не те лживые свідки, тому що їх задача бути лживими свідками. Але то, що вони говорять, вони знову таки говорять ніяку правду про Ісуса. Про це розбурення одного і збудову другого. Про збудову другого ми з вами не можемо дати ради, тому що у нас Євангеліє скінчається там, де воно скінчається. У тим тексті, який ми маємо, ніякої збудови немає.
Там подробязная история у Яна расписывается. Так, а яшчэ ну, 10:34, ну вот спаўняецца прароцтва, калі здзекуецца, атрымліваецца, што спаўняецца прароцтва, Так. яка была дадзена раней. І 3 дні там таксама вот, якраз такі і Прочитайте. фігуруецца. Прочитайте. І будуць з яго здзекавацца і пляваць на яго, і будуць збічаваць яго, ды заб'юць яго, Так. але праз 3 дні і ён воскрэсне. Так, вот. Это какой раздел? 10:34. Это 10:4, это вельмі важно. Так? Тое, што яны, тым не менш, не могуць знайсці нічога. Супраць тут вот гэтая гісторыя з судом, она вельмі багата выпіраецца на пророка Данілу. Давайте хотя бы вот с Данилы 6:4 прочитаем. Ну вот на 30 дней воскресенье. Вот он новый храм. Тогда князья и сатрапы начали искать предлогов к обвинению Даниила по управлению царством, но никакого предлога и погрешности не могли найти, потому что он был верен, и никакой погрешности или вины не оказывалось. А тут ми бачимо, це нам важливо, такий зараз це субтекст, не знаходить супроть. Потім нам ще буде про лживих свідок. Давайте псальми поглядим трошку. Псальм 27:12. Ну, у кого яка традиція? Можете -1 робити, коли у вас русська традиція. 27:12 і 35:11. Не предавай меня на произвол врагам моим, ибо восставили на меня свидетеля лживые и дышат злобою. Так. І 35:11. Падняўшыся, фальшывыя суддзі дапытваліся ў мяне таго, пра што я не ведаю. Адваджалі яны мне ліхім за добро, адзінотаю душы моей. Так, это лихом за добро мне платили, это так само важно. Да? Значит, памятаем, что вот тут в 58 разделе, в 58 верше поговорка идея не про храм, а про святыню. Да? Наус у нас слово тут стоит грецкое. Далее. Давайте мы ще так само поглядимо ті субтексти, які випираються у 60-61. Тут вот это, что Иисус ничего не отказывал, тут такая конструкция, наверное, марковая конструкция, двойное одмовление, якое може так само таку двусенсовності додає. Не отказывал ничего, вот так вот я бы сказать. Это не на кожну мову такое перекладешь, но по-белорусски нормально учить. Ну, вот. И не отказывал ничего, не было чего сказать, не отказывал ничего на это обвинувачення конкретно. Так? Тут такое двухсенсовностью, если это питание. И он молчит. Вот, давайте поглядим так само. Давайте Псальм 38, 13, 14 или 39, 9. Ищущие же души моей ставят сети, и желающие мне зла говорят о погибели моей, и замышляют всякий день поздний, а я как глухой, не слышу, как немой, который не открывает уст своих. Вот это вот вельми добрый, 39.9. От всех беззаконий моих избавь меня, не предавай меня на поругание безумному. Я стал нем, не открываю уст моих, потому что ты соделал это. Снова я молчу. И вот вельми важный для нас теперь кавалок у плач Яремы 3, 28, 30. Плач. Плач 3, 28, 30. Сядзіць адасоблена і маўчыць, бо ён ярмо наклаў на яго. Кладзе вусны свае ў пыл, думаючы, магчыма, яшчэ ёсць надзея. Падстаўляе шчаку сваю таму, хто яго б'е, здавальняецца ганьбаваннем. Можно и так. Конечно, переклад не наилепший,
але сидя. Так? Сядзець у пылі, маўчыць, падстаўляе шчаку. Звярніце ўвагу, што вот гэтае маўчанне у нас паўторыцца. Дзе у нас? 15:5. Что там будет, як там себе Ісус паводзіць, это уже суд Пілата. Але Ісус і на гэта нічога не адказаў, ажно здзівіўся Пілат. Так. Мы про гэта уже з вами казалі, што вот гэтыя два судзілішчы збудаваныя таксама паралельна. Гэта як адзін з важных вельмі дуплетаў Маркавых, як два кармлення, як два ацаленні сляпога, два нямога, два моры, так, і два суды. Значит, тут вот все адбываецца так, як мусіць адбывацца. Але до Пілата давайте ще у нас тут пара вельмі важных моментаў. Что, вот поглядите, вот конец 61-го верша после молчания. Что пишет Святая Романа Гаворыць? Вот як вы вот паспрабуйце прочитать так, як вы чуеце гэтае пытанне, потому что оно так само двухсенсовное. Ты Христос, Сын Добрословенного. Это один и одиноватый. Вот ён ему задае пытанне, ён весь час маўчыць. Яму, значит, гэта не пытанне, ён уже все на сведчанне, ты нічога не адказваеш, так? Супраць цябе гаворыць, ты нічога не адказваеш. І тады вот такое задае пытанне, якое можа мець два розныя сэнсы. Ці ты Христос, Сын Благословенного? Кто ты такі? Так? Ну, как же я? Потому что так, як яно су є, то Христос. Су ідзе наперадзе. Ты ёсць Христос. Потому что вот вы прочитали, ты Христос. Ну, так написано. А вы все равно можете, все равно можно и так прочитать. Это так, як вы почуете гэтае пытанне. Ці ён хоча ведаць, ты Христос, ці ты штосьці іншае. Або пытанне, што ты Христос? Таня, да? Ты Христос? Кто ты такі? І вот гэта так само вот у гэтым пытанні, калі яго так, як яно па-грэцку напісана, су ей Христос. Дзе грэцкая мова вольны парадак слова мае. Вы так само можете поставить все, як хочаце, і таму это сапраўды захоўваецца двухсенсовнасць. Вы можете прочитать вот так, як вы прочитали, але можете прочитать і вот таким чином, якое хутчэй за ўсё. Вот, калі вы пачуеце всю эту історыю этого суда, это будзе шарковы здзек. Это будзе яшчэ адзін здзек, які вот, у той триптых не впісываецца, але яго як бы сумуе. Так, ён его пытается, ты Христос. Вот так вот, это снова здекливо. Что отказывает Иисус? Мы про это уже сказали. Иисус отказывает его имени. Тут досить складана текстуальна реч. Потому что есть эта частка манускриптной традиции, якая говорит, яким текст стоит, ты кажешь, что я. Ты кажешь, что это я. Но таки вот, коли вот столько Марка, кольки вы с вами прочитали, вы можете чуть. Пам'ятаєте, ми звертали увагу, що у гаворці з тою жінкою серафінкіянкою одинна ситуація, коли гутарка йде репліка на репліку. Коли яна сказала, ён сказав, яна сказала, ён сказав. Так? Коли адекват. У нас такого ніде нема. У нас завжди питання зададено, а отказ пайшов кудись в бок. Ісус говорить, щось сказав, а реакція пішла зовсім в інший бок. Тобто все йде не на вопрос. А тут, поглядите, у нас отрымливается судей, эгои. Ты есть, я есть, я есть. Да? Ситуация, яку мы не сустракаем Іван. І у Матвея ми бачимо вот это «ти кажеш». Ти кажеш.
Ми нічого зараз стверджати не будемо, який у нас був оригінал у Марка. Ці у нас пропала, что больше вероятно, что у нас пропала эта фраза «ты кажешь» у манускриптах, и засталося только его имя. Хотя есть вероятность, что в іншие манускрипты было вставлено после Матвея, гармонизация с Матвея. Это складано себе уявить текстологично. Ну, вы разумеете, про что я кажу, так? Зараз все я хочу, как бы, со мной разговаривать, так? Гэта больш складана уявіць тэксталагічна. Для межы это магчыма. То есть сцвярджаць мы не можем. Так тут у меня, ты кажешь, и есть у Марка, а где нема? Это позднее, в 15 разделе. Пилату кажется. Это у Пилата. А перед гэтым першы святару. А першы святару, поглядите, вот где мы находимся теперь, 62 верш, да? 15. 14, 62, да? Мы бачим просто, вот коли мы тут вот, далей пайшло все нормально. То есть поводле того, як у нас звичайно було. І ви убачите, гаворка переводиться про щось інше. Убачиться сина чоловічого. Тобто питання, ти чи не ти? Один раз он сказал. Ну, Где мы в бачили? 62-м Иисус же сказал «я». 61. От ми ж про це і говоримо. Ми ж зараз в Это это... может поздним вставку? Нет, это не поздняя ставка, это может быть страта першей частки фрази. Может быть, что оно таке. То есть мы не будем зараз стверджать, але мається на увазі, що це знову неоднозначно, але це однозначно. Де Ісус говорив у нас його ім'я, Не ходил по морю, или ходив по морю. и это вельми моцно переводится. Гэта безумоўна вельмі моцна перагукаецца. От там ситуація бури на морі, коли Ісус з'являється і хоче пройти мимо, яны там кричать у страху, а Ён нам каже вот гэта об'яв. Мы тогда с вами казали, что это вот это их ашерих памятаете, мы это с вами казали, это боское объявление у єврейській Біблії. Зрештою, у грецькій літературі, у греко-римській літературі, вот это так само боская фраза. Это самое стверджение боское. Бои так говорят, я еду. То есть это вот, это моцная фраза. Ну, человечья фраза «я есть штости». Так? А эта фраза уже этого самоусведомления, так называется. «Я есть». Так? И мы бачили с вами вот эту гебрайскую Библию, мы учили, это «Ихья, Шарихья». То есть, что за колено учить, кто памятает? Что? Коли мы с вами про буру на море казали, мы это или добре с вами разбирали его имя. І ми казали, де, з чого моделюється у єврейській Біблії ця фраза. Это, безумовно, що це говорить Яхве, але коли, у який момент? Заповедь Моисея. Это не заповедь Моисея. Это ще говорка Моисея, с Моисеем говорка с Куста. Коли Моисей задає на вопрос питання, що от вони спитаються, а хто ти такий, що мені тоді сказати? І от оказано это, я есть, кто есть, так? Вот, вот это вот. Это в русской мове «я сущий». Но это не перекладальная речь. Там нема сущего, там дієслов. Їх'є – это дієслов «хая» в форме «я есть», так? Это просто дієслов «есть» у першій особі одиночного ліку. Але это, не будем казать вам каталоги ектологи, это ектологая форма, это имперфектная форма. И как, что сам по себе имперфект, ничего не надо. Мы с вами казали, что оно может быть перекладено легко. Я есть, кто я есть, может быть, я буду, кто я буду. При желании можете прочитать «я буду, кто я буду». Это полное свержение этой своей основальности. Это совпадение себе со своим основанием. И «его имид» — это, по сутности, есть вот идеальная адаптация. Это так само вот это совпадение со своим основанием. Я есть. Але тут Ісус, то есть говорить він одразу так, і ми стратили такого, ми не ведаємо, але він, от зараз, в цей епізод, ми одразу
вяртае нас у ягонае хаджэнне на моры, там, дзе зноў ягоны от некае, дзе штосьці сцвердзіў, дзе зноў чарговая яго ініцыяцыя некая велізарная, так? Як он прыйшоў і заявіў гэтае сваю сутнасць, так? Я ёсць, заявіў тады на море. А цяпер зноў гаворыць, а далей што ён гаворыць? Раптам фраза зноў пайшла ў бок, так? І вы бачыце сына чалавечага, сядзючы направа ад сілы, ідучы на хмарах нябесных. Хмары у нас были на перамяненні, памятаеце? Хмара з'явілася, агарнула все, а праваруч сілы, згадайце праваруч. Вучні просилися. Вучні просіліся праваруч, леваруч. Ну, это так само, все связано раз. Значит, вы глядите, там были это вучни. Чи розбойники, коли розп'яти. И разбойники. А вот это праворуч, это сидящего одесную силу, это что-то здесь. Одесную это есть праворуч. С правой руки. Угу. Десница это правая рука. А шую это левая рука. Ще это на слово уживалося шульга, видите, леворучки. А тут однольково, значит, вот эти два эпизода связаны. Вучні, пам'ятаєте, вони просяться, на что Иисус им каже, что не мне это вырашать. Не от меня это залежит. Вы не знаете, чего просите. Каже, ви не ведаете, чего просите, каже, что там про то, что я ем, что я пью, вы можете, это вы можете, а сидеть вы не ведомо. Значит, яны тут просятся, и он каже, что вы не ведаете, что говорите. А тут уже фактом, ему праворуч или леворуч, хтось дається. Значит, знову історія, одна відбувається вот на ідеальному плані, одна тінь відбувається вот тут вот у фільмі, так, який прокручується. А посередині этого всього він каже, що син чоловічий праворуч сили. Не праворуч или леворуч, а только праворуч. Глядя праворуч, праворуч – это почесная позиция. Это вот той, кто праворуч короля. Это вся близкоусходняя традиция. Это не только библейная, это повсюль, это вот эта позиция праворуч, это позиция вот, другого по важности. Той, хто вот есть вот такие вот той, хто, значит, альбо головне божство, альбо король, а той, хто праворуч його, той, значить, ну, фактично виконує всю працю по керуванню. Правая рука, як ви зараз кажете. Так, теперь. Правая рука, теперь кажется, что я помощник. Это меньше статусно. Вот это вот на Близком Сходе это то же самое, только это вельми статусно. Потому что сам по себе вот той, кто у центра, той, кто головний, и он не робит справу. И он керує, он загады дає. Исполнительная власть. А гэта так, менавіта. Гэта вот выканаўчая ўлада, той, хто праворуч. Менавіта. Той, хто, адпаведна, той, хто, от з кім будуць все падначаленыя сутыкацца, они будуць сутыкацца менавіта з тым, хто праворуч. Тое, што бачаць вучні, вот это не просто вучні, это конкретно вельмі вучні, это браты Якуб і Ян. Тут нават удакладнім, што гэта Якуб і Ян, так? Яны сабе уявляюць вот эту ситуацию Мессии, Христа, короля, які прогоніцца римлянам, які будзе вот у троннай зале, сядзець на сваім пасадзе, а яны уже з бакоў вот так вот важно. Значит, им не важно, правое, левое, так? Это просто обода, но просто вокруг его сидят. И вот это вот, что они хотели, вот это отрымливают разбойники. Якія не маюць імёнаў, які мы не ведаем, колькі іх было, просто по правую руку, по левую. Так? Вот. Ёсць разбойники. Значит, эта история справдилась. Это снова, як памятаете, на початку я вам казала, что такая формула Евангелия Марка, что все справдится.
але все не так. І от гэта вот вельмі яркі прыклад. Все справдзіцца, будзе праваручлівы руч. А ён гаворыць пра сына чалавечага зноў, хто такі сын чалавечы, мы не ведаем. Але вы убачыце сына чалавечага, это зноў можа быць, это можа быць ён, это можа быць чалавек. Але той, хто праваруч сілы, ён ніяк не называе. Што такое наступная рэакцыя адразу пра блюзнерства? Яго хочуць падлавіць у блюзнерства. В прынцыпе, блюзнерства – гэта толькі адна адзіная рэч, якая блюзнерства – гэта вымаўленне невымаўляльнага Божага імені. Ну, в любой ситуации, потому что вот в этом часе оно вымаўляецца, мы уже ведаем як. Першы святаром раз на год, калі ніхто не чуе. Значит, гэта імя не вымаўляецца. Толькі гэта блюзнерства, больше нічого блюзнерства не ёсць. Але вот то, что зараз Ісус ввогуле гаворыць, она такая сама по себе. Яшчэ так само можа много іншых алюзіяў ёсць. Гэта таксама яшчэ вот эта святарная алюзія на Аарона ссылка. І он дзесьці вот гэтай фразою, як бы вот таксама тут першае святарства гучыць. Калі гучыць першае святарства, тады што ён робіць? Ён зноў выставляе іерархію, як у перамяненні. Значыць, калі ён гаворыць цяпер пра сапраўднага першага святара, то той, хто цяпер перад ім першы святар, паведна, не сапраўдны. Паведна, ён і лжывы першы святар. Это таксама важна. І ён адразу на гэта рэагуе, рвучы на сабе вопратку. Да? Мы ведаем таксама гісторыі срывання вопраткі. У нас вот одна з улюбленых Марковых книг, это книга «Королевство». Давайте поглядим другая книга «Королевство» 11:14. Другая «Королевство», у вас будет это 4 царство. Уже сама сгубила. 11:14. Там великая история, значит, там вот, как вы зараз прочитаете, там контекст, там королева Аталия, у вас будет, не ведаю, как у вас будет назваться, королева Аталия у храме сутыкается с ситуацией, когда там и Яхоядо, святар, помазывая короля. Это значит, вот это как бы он отменяя королевскость Аталии. І яна сутыкаецца з тым, што вот гэта сапраўднасць. Яна не сапраўдная робіцца, і паўстае сапраўдны кароль. Вот давайте вот это весь этот кавалок прочитаем. Гэта які верш 14-16. Давайте ведаеце ввогуле, може давайте 12-16 лепш. Все, как всю историю, просто всю историю ловили, то хай буде 12-16. И вывел он царского сына, и изложил на него царский венец, украшенный. И он это вот, это ответно, это его яда, это святар. И оцарили его, помазали его, и воплескали, восклицали, да живет царь. И услышала Агафолия голос бегущего народа, и пошла к народу в дом Господень, и видит, и вот царь стоит на возвышении, по обычаю, князья и трубы подле царя, и весь народ земли веселится, и трубят трубами. И разодрала Агафолия одежды свои, и закричала: заговор, заговор. И дал приказание Иодай, священник, сотникам, начальствующим над войском. И сказал им: вы видите ее за ряды, кто пойдет за нею, умерщвляйте мечом. И так как думал священник, чтобы не умертвили ее в доме Господнем. И дали ей место. И она прошла через вход конский к дому царскому, и умерщвлена там. Так, вот это, значит, вот там эта ситуация, что яна, что повторяется в этой истории, неправдивая королева убачила правдивого короля, закричала, разодрала на себе вопратку и закричала здрада. Вот зараз мы маем такую ситуацию, где вот як бы вот гэты реальный першы святар сутыкаецца з явлением сапраўднага першы святара, рве на сабе вопратку і бачыць здраду. Так бы вот гэтая гісторыя, так? Яшчэ ведаеце, што наконт праваручлівага руч. Я забылася зусім, это нам
важно псалм. Вот просто давайте псалм Кавалыча, псалм 110, потому что это псалм, який у ранніх християн був вельми важний, навіть ось на эту тему. Псалм 110, 1:7 навод. 1:7 можно прочитать. Цалком. Ну, это 7 вершов, так. Сказал Господь Господу моему, сядь, праворуч меня, аж доколь покладу приятелей твоих от ноги твои. Жезлом могутия твоего вышли Господь с Сиона, володар ты сирот неприятелей твоих. За тобою першинство у день могутия твоего, узянь святым, золоння на досвідку народил я тебе. Присягнул Господь и не пошкодуем. Ты святар навеки, на узор Мельхиседека. А вот для чину Мельхиседека, это на узор Микерский. Господь праворуч тебе, у день гневу своего, зрыни он царов. И он будет судить народы, будет полно трупов, зрыни он головы на земной просторы. По дороге напьется за ручая, и для того под имя голову. Все, достаточно. Почули это? Вот это, там вельми шмат, что связано в этом псалме. Вот, по сутности, вот вся эта история, про яку мы теперь почали говорить, и аж до крыжования нам будем на этом псалме стоять. Ви собі, може, ще потім так само перечитайте, такого, как псалм 101. Потому что я хочу вельми хутко идти далі, що нам тут ще вельми важно. Значить, ну, зрозуміло так з гэтым. Давайте з Петром хутенько, що у нас з Петром. Що ви у Петра зауважили? Як Петра себе говорить? Не, ну греется сидит добре, але там не... Пам'ятаєте, Ісус йому сказав, що до других певнів поспієш здратитися. І той сказав до ніколи, так? І от тепер, як він здраджує, кому і чому він здратив? Не отмовился. Сказал, что Прочитайте. Прочитайте, от всі вони, як що відбувалося. коли, значит, схватили Иисуса, тогда все покинули и поутекали. Ні, от там от наступний кавалок про Петра. З воду йшов слідом за ним, навіть усередину Так, двора, Коли світового. Петр на дворку, Так, прочитайте. на низе приходит одна со служек Так, причастия ось, приходить перший чоловік. Ага, і що говорить? І убачивши Петру, який грився, і приглядівшися до його, каже, і ти був з Ісусом з Назарета. Але він заперечив, кажучи, ані я не ведаю, ані розумію, про що ти говориш. Тільки що, бачите, знову кепський переклад. З Ісусом яким? Назаранином. Ісусом Назареєм, лепше казати. Так? Тому що Назарету нема ніякого, так? Тут у нас. Значить, ти був з Ісусом Назареєм. Ісусом сектантом, так би мовити, так? Значить, що він, перше відмовлення Петри, так? Ісус. Він каже, ні. Вирокся Ісусом. Далі. Ти сапраўды з іх, бо ти з Галілеї, а він почав клястись і присягати, не ведаю гэтага чоловіка, об яким ви Вы кажете. пропустили. Нет. Это ты с них. Ты так. Ага. Ты с них. А другое, ты з їх. Учни. Это в учні, так? Ну, група, супольність, все, що хочете, так? В учні, вот, супольність. Він каже, ні. А третє, ти з Галілеї. И он зракается Иисусом, зракается себе своих сябров, зракается свою родину. И тут пекутся прям второй раз. Так. Але Петр, вот тут это вельми сенсовая, так само, вот эта градация. И он в вынику зрокся усяго. И подсумовывая, не ведаю этого человека, и это у нас идея Реха гэтаму 15:39, калі будзе гэты чалавек зноў гучаць. Вот ён кажа, Пётр кажа, гэты чалавек, а потым 15:39 Пётр кажа, не ведаю гэтага чалавека. 15:39 сотнік кажа, гэты чалавек сын Божий. И вот это вот, вот как бы початок и конец, да? Это вельми резкая история вся. Петр не ведает, это самый близкий,
Самый чужий, самый далекий. Ведає. Центурион. Кентурион по-грецку, да? Латинское слово. Так, давайте мы тут, видать, перескочим все далее. Час летит, я хочу еще картинки посмотреть. Далее, что у нас в фильме повторяется история с Пилатом. Петра тройче воракается Иисус. Что Пилат робить? Тая самая структура. Ну да, вот такая. Пилат тройче спробує Ісуса уратовать. Вот просто вот одразу, вот только что скончилося Петрове тройное виручення, починається Пілатове потройне спроба вирятувати. Пілат знов послідовно хоче вирятувати Ісуса. А у виніку не врятовує. Це знову буде реха іншої історії. Ірода. Звісно, які шанував Яна, любив Яна. Нападача. Не тривалося так. Так. Ягоне слово було йому важливе. Слово, яке він танцорці дав. Так? Так. І тому Яна загубила. Це реха. Це знову таке, може, водгуля. Але та історія водгуля – це моцна, інтенсивна історія. Пілат робить потройну спробу врятувати Ісуса. І со спробою в його нічого не отримується. Причем зауважте, що Пілат названий Пілатом. Перший святар не називається по імені, і навіть у Гоголі вживається термін перший святари у множному ліку. Перший святар засуди один. І ми вже про це казали, що Каяфа у нас у цьому часі перший святарець вельми довго, і він саме двох керівників єрусалимських переслідував. Ну і ми у інших Євангеліях ми знаходимо його ім'я. А у Луки, причому ми знаходимо ще й Анну. Там які ми гадали, що там Анна Каяфа, ці не по черзі були, Каяфа не був по черзі. Каяфа був вельми довго перший святаром. І ми вже про його казали, що перший святар, Саддукей. До речі, ви зауважили, що фарисеї, як тільки ми виходимо вже в першу святарську територію, вже ніяких фарисеїв нема. Книжники зостаються, хто б вони не були. А фарисеи, які там ходили, висвятляли, это наставники закону. Їх більше нема, тому що їм тут нема чого робити. Це не та територія зараз, територія Саддукеїв, які супрацовничають з римлянами, із яких перше святарство починається. І від Пілата ми перший раз чуємо цей король юдейський. І він повторяє. Да? І знов-таки в інших Євангеліях ми будемо бачити там спречку вокруг того, що Пілат пише на крижі, що я написав, то я написав. Марка на крижі нічого нема. Пілат не пише нічого на крижі. Пілат просто згадує, що Ісус це король юдейський. За Пілатом удалі це у нас компанія жовніри. Так? А надпись, коли приймовується в які з вірша вот 15-26, і була надпись «Вини його, цар іудейський». Так, це ми зараз далі доготуємо. Ми ще не тут. Давайте мы спочатку от 16-20, вот то, что мы уже про это говорили, про это здесь, да? Хто збираються жовніри. Тут все-таки вот Марк говорить, що вони собрали вот эту повную стею. Стея. Это снова латинское слово. Это спира. Латинское слово, что-то сгорнутое. Спираль, такой момент, я буду так само от этой спиры. Але это военная частка, это частка когорта, 1/10 частка легиона. То есть
спера гэта частка легіёну. Вот глядзіце, што тут адбываецца. Вот мы пра гэта з вами казалі, што мы яшчэ сустрэнем той легіён, памятаеце? Што мы той легіён сустрэнем, які вот, спера гэта частка легіёну. У легіёне некалькі спер. Некалькі когортаў, кожнай когорты некалькі спераў. Але так гэта не сіметрычна. І што яны, вот паглядзіце, што яны робяць, вот мы з вами ўжо згадвалі. Яны здзекуюцца яго збыткова. Вот то, што жаўнеры, якія яго першыя арыштавалі, это не жаўнеры варта, так, варта першай святарнай. Там ёсць сэнс, што яны там з яго здзекуюцца, б'юць яго па шчоках і кажуць, адгадай, хто прарочы. Што рымскім жаўнерам да Ісуса? Уявіце себе, так, ситуацию, что рымским жаўнерам да Ісуса. Потому что гэта зараз жаўнеры, рымскія жаўнеры у прыторыі. Адна спеера сабралася цалкам і пачынае просто адрывацца па поўнай. Што яны робяць? Яны плащ на яго пурпуровы накідаюць. Плащ гэта імператорскае адзенне. Дарэчы, яшчэ наконт тых праваручлівых, яшчэ вот гэты вобраз Веспасіяна, які вакол ім два сыны ягоныя, вакол яго, так само там дзе гэта рымскі вобраз. Апранаюць на яго плашч, абзываюць яго юдэйскім каралём, плятуць цярновую карону, не лянуюцца. Вот, калі вы, вот, зноў, калі вы здымаеце гэты фільм і даследуеце, видите, наколькі гэта рэальная сцэна. Калі бы рымскія жаўнеры, так, а тут вот схоплены. А калі рамками не захапіліся? То есть бывает так, что вы захапілі. Это реально, когда они настолько ненавидят этот народ, что она настолько хочет эту оппозицию, этих сепаратистов принизить, что уже так и на Москву набили, что жаўнерам, да, что легіянерам, ні. Навряд ці. Легіянер, кажа, це ж зовсім інша рэч. Легіянери не керують ситуацією, тримають її. Може бути, то, що ви говорите, може бути у гэтым своя правда, але ввогуле уявіть собі, що під римським жаўнерам так рупіла. І при тим, що поглядіться, от откуль яны беруть, що він король юдейський. Знов таки, откуль яны гэта беруть. Ми гэта чуємо ад римлянаў. Ми нідзе гэта не чуємо. Клопот першого святара був «Ці ти Христос». Вот это вот клопот, так? Под Христом знову може бути король, може бути вот эсхатологічний Христос. Але ён каже, «Ти Христос, сын благословенного». Я это вам уже казала, там и не закранала цяпер, что это уникальная фраза, это таки титул «Сын благословенного», мы их вышли с такая нельзя. Там має бути так само, вот это абсолютно марковое вынаходництво. А римским жаўнерам як бы вот тут нема великого сенсу так здзекавацца з Ісусом. Вот что потом натоўп робіць, все в порядку, что варта рабіла, все в порядку. Тут яно з выбытку. Ага. Видите, он же просили за Вараву, а Варава в час бунту забил римского солдата. То есть вместо Варавы застался Иисус. Мы не ведаем, кого он забил. Мы не ведаем. Барабас тут учинил забойство и повстание. Так, и все. Мы не ведаем, кого он забил. Але глядите, калі некий Барабас забил римлянина, навошта зараз вот кленчить перед іншими и казать... его судил сам. Да. Да. То есть сенс этой истории, сапраўды, повстання, калі вы згадаеце, что это спеера, что это частка легіёну, что это зноў рымское слово, и вы вернетесь в легіёновую историю, вернетесь туды, где Иисус выгнал легіён с человека, заправил его у свиней, и они кудысьці кинулись в море, чтобы зноў потрапил в той галилейский, это была не Галилея, это как раз это была паганская территория, але каля у галилейскую частку истории. Калі мы згадаем, что это, вот, с кем звязаныя все гэтыя былі нячыстыя духи. Калі мы зноў вот эту тень побачым, что это
частка того, вот, ну, мы не будем казать, что это те самые свиньи з двора Паўскога, вернулись и теперь бьют Иисуса. Вот это казать не будем. А это вот сувязь поміж этими историями. А ці не було ніякого шахтування свиньою, нічого такого? Что? Ну, шахтування, Мы же про это казали, что как раз это 10-й легион, який стоит в Юдеї, один з ягоних символів – это дик, ляпрук. Не один. То есть здесь стоит слово «спира», это латинское. Это латинское слово, да. І в даденому випадку воно означає військовую один. Ми вже бачили римське слово військовую один. От чому тут не може повстати легіон його від? Перше, легіон це залишнє много, але і в одним чоловіку легіон залишнє много. Тому чому не може повстати одно слово для вопратки одіння, коли про різні говорки. Белое оденье у Иисуса, белая вопратка у того Неонискоса, так? Чтобы на самом начале показались. Словы повинны быть разные, как вы не зарабили, вот так, как вы не звели персонажа в одно. Так и тут, вы не повинны зводить персонажа в одно, але вы повинны звести разом, про что говорка. Кто его здекуется. Потому что тем римским жавнером, по великим рахункам, будет глубоко на его наплевать. И уж тем больше называть его королем, римским жавнером, называть королем когости, да? Пронать его у плащ. Значит, вот тут вот вы так само повинны почуть, кто по сутности з його здекується, откуль сыходит вот эта сила здека. То есть ким керованные римские жавнеры, так мовити, да? Ясно зрозуміло? Давайте мы тогда вот зараз будем включать наши картинки. Ну и это пурпуровый плащ, это не просто императорский, а триумфаторский. Триумфатор, это император-триумфатор. Тут нужно, конечно... Ладно, давайте мы пропустим только издевки. Структуру поглядите. От 15-го верша, конец 15-го верша, от давного проживания, так? До конца 20-го. Можно народу поспробовать, конечно, прилагается все-таки лучше. Вот сюда вот берусь на той соответствие заданного, я его не зараз как раз. Вот глядите. От давного проживания, так? Это 15-й верш. Далее. Жаўнеры адвялі яго, ці вывелі, хутчэй, так, вывелі, тут лучше сказаць. Вывелі яго. Далей. Апранулі яго. У пурпуру. Зрабілі корону. Корона з терня. І що вони казали? Радуйся, так? Радуйся, король. І далі. Так. Били по голове. Вертаемся, да? Да. Здековались из пурпурового плаща. Опронули его.
Сняли плащ, отранули его, вывели его. И на укрыжевание. Глядите, оказывается. Довгий хіазмус, не маленький такий, як ми бачили, це великий хіазмус з центром у королі. І далі по боки акуратненько ось корона голова, пурпурний плащ, а попадка вывели и укрыжевание. Тут мы так само ось завершенная история отрымливается. І повели його, от далі у нас вельми цікаві речі починаються. Двадцять перший вірш «Ми не дамо ради все равно». С Симоном Киренейским, с Василием Александром Європа. Тут столько теорий, что это такое, что с Александром Європа пробовал разобраться, что мы просто с вами не дамо рады. Мы просто зауважим, что это знову история нереальная. Нереальная у чим? Что, ну, по-перше, он ідзе з поля, так? Что он робив на полі? Правда, ніде не сказано, що він юдей. Але все равно, з чого раптом він береться з поля. Гэта водгулле ідзе моцнае вельмі. 8 раздзелу перад перамяненнем, калі Ісус сказаў: «Возьмите свой крыж, ідзіце за мной». Зараз ён нясе крыж за ім. У той гісторыі там не было Симона, там у Пётра. У той гісторыі Пётра, глядячи на якого ён сказаў: «Шатану, стань за мной». Вот это все, что мы можем из этой истории взять. Але далей, что нам важно? Значит, приходят на место, якое зовется Голгота. Это знову марковые тварини, як і всі попередні біографічні назви, апроч Аріматеї. Да. Голгота. Ён тлумачыць адразу, што гэта по-арамейску месца чэрапа. Так? Значит, крайне, я кажу, печер. В принципе, это может быть и Голгота, это может быть арамейское слово, якое может значить череп. Ну, в принципе, может быть перекладенная голова. В принципе, вместо головы. І Марка оно так і гучить. Вместо черепа, вместо голови. Навошта йому череп і голова? Ну, зараз це важливо. Тому що коли тут от сучасная, по сутности, сучасная традиция, позднейшая традиция повстала на тем, что вот на этом месте, вот там, где храмовая гора, вот там похованы Адам. Там же, что за тем местом в Гугле связывается вельми много. Там, на вот этом, коли по великим рахункам будем глядеть, то и это и Эдем там, и древо там, и все там. На горе Голгота? Голгота — это марка, я так называю. Да, вот вельми многие пытались, почему ему не было сказать, что это Оливная гора. Тем более, что укрыжевание повинно отбываться поза межами города. Марка не мага этого. Просто место, просто привели на место, якое зовется Голгота. Він не каже, що це гора, він не каже, що це узгорок. Він просто каже, що це місце, якое зовется Голгота, що значить місце черепа. І все. Значить, куди він виходить? Він в Адама виходить, він знову таки тут самые нетры храмової гори виходить. І це тут може бути ще Голгоата, коли по-іншому це записати, це буде місце покаяння. Так само може бути, можуть бути тут сенси. І ще, звісно, що коли ви це в латинську традицію перекрутите, крайній капут, то такая
вельмі даўная рымская легенда, вельмі вядомая, што калі пачалі будаваць храм, выкапалі чэрап, выкапалі галаву. Ну і потым былі гэтыя прароцтвы, што гэта будзе галоўны храм, адпаведна паўстае Капітолій з капіталійскімі формамі. То есть Капітолій гэта капіта. Ёсць тут гэтыя рымскія алюзіі, няма, а на штосьці гучыць. Ёсць тут Адам, няма, але некае месца, якое Марк называе вельмі старанна месца чэрапу, альбо можете сабе уявіць, што это месца галавы. Теперь мы будем это все ожидать. Скажите мне, коли оно засядет, требуем включить это, думаю, так? Можно питание? Можно, конечно, питание. Тут переклад, били его по голове, Так, мне Киев написано. Киев. Так, ну, добрый переклад. Киев. Палкой. Палкой били по голове. Все ж таки вот тут переклад вместе с черепом, в множном виде. Так, а вот ну, теперь кажем первоочерк вместе с черепом одна. Нет, вместо черепа, так. Там что-то явилось, и там кинопомощь светло трогать выключить. Давайте выключим светло на короткий час. То есть то место, которое сейчас называют Голгофой, это приблизительно его тоже? Ну, конечно. Так все же, поглядите, от Назарету до Бетсаиды и этой Бетании, все же теперь находится. Они просто вот эти комментаторы напишут, что мясцовость невядомая до Марка. Раней за Марка. Раней за Марка мы этой назвы не чуем нигде. А от Марка чуем, а тогда ее паўтараюць іншыя, а тогда мы ее находим географично. И все ходят туда? Да, все туда ходят, конечно. Ну же все Евангелие. На самой все географичная назва, не амаль усе, особливо другая сейчас. И Несареты все. Долмануты. Это все марковая назва. Это значит, я тут пару картинок просто принесла, как раз это про укрыжевание. Я вот это, кто-нибудь ведает автора, можно познать. А эпоху, час країни. Сюжет тут не Марка, потому что, поглядите, тут надпись на 3 мовах. По-єврейську, по-грецьку і на латині. То, що ми бачимо Яна. Але, значить, у Марка ми можемо згадати надпис війни ягоної, король юдейський. Надпись війни, з одного боку, це справді просто типовая марковая ирония. У чем он виноват? Он виноват тем, что он король, он виноват тем, что он пророк, он виноват тем, что он мессия, ну что завгодно. То есть, такі от надпись війни, які говорять про його глибоку правду. З другого боку, це так само ще може бути і імператорська надпись. Где не надпись, як это сказать правильно, коли робиться кантика, это почесні скульптури імператора, ці на троном, ці де-небудь над імператором, його не все завоюють, його не обсяги, що він позавоював. Так само пишеться. І от король юдейський. І чому тут менавіта я хочу эту картинку показать, потому что она совсем не марковый сюжет, а это вестники марковый дух. Это Фра Беато Анджелико. Это итальянская квадрочанто. Это 15 столетие. Это вельми ранний Беато Анджелико, Фра Анджелико, мы называем так, Фра Анджелико. Это фреска 1433 года. Вельми ранний, да, одного гляд на землю перших таких домных работ. И он тут робить укрижування, значить, що у нас в оголі, от ви не розглядите, но у нас цікавить надпис. Можемо, я гляну, там є у нас, може бути, вот это, тут може трошку лепше, не? Трошку лепше, так? Вот, значит, и он пишет, вот тут, что я написала, что потом не записывается. И он пишет еврейский текст, змінені. Значить, во всіх ви побачите
Ешуа Ганоцри, Мелих Хаиудим. То есть Иисус Назарей, король еврейский. И он пишет Бемелих, Умелих, докладнее. Он пишет Ешуа Ганоцри и Иисус Назарей и король юдейский. И он вставляет вот это вау. Это вот бачите? Не бачите. У меня тут такие небольшие колер был, я бы вам тогда все показала. Вот тут есть черный колер. Вот глядите. Все пишут без «и», просто через запятую. Не, Нет, на ту картинку не Значит, вот он пишет, для чего он это робит. И он утворяет такие акростки. Вот Ешуа, вот йод, так. Давайте тут выпишем йод. Ганоцри, гав это артикль. Ноцри это якраз то, что вот адаптовано як Назарей. А яноці не яно ми не можемо докладно сказати. Хе, то есть йод, хе. Тут він вставляє вау, який нам дає і, якого нема, але який не замінає. Тобто ми маємо йод, хе, вау, ха, є, гудзіми. Ха – це знову артикль. Знову хе. Що ми маємо, Каліма? Тетраграмматон. Мы маем тетраграмматон. Это то, что вот, это уникальное, насколько я ведаю, никто такого не робил, потому что повсюду будет просто Ешуа Ганоцри, Мелих и Иудим. А тут, бачите, у Мелих, потому что перед тем буде учить оценивать. І от гэта вот додаткове вау створяє зовсім інший образ. Хто укрижований. А что тетраграмматон 2 м? Тетраграмматон, так, 2 м. по-грецку 2. Ну что, вау, отчули все? Вау. Что Франджеліко виробив? Спробуйте знайти про це що-небудь, я нічого, наприклад, не знайшла. Мені було вельми цікаво, але я зробила дослідження, нічого не знайшла. Ніхто на це абсолютно не звертає увагу, але це абсолютно унікальна річ, що він такого виробив ще в своїй ранній молодості мистецькій. І це 15 століття, це амаль 100 років до Скорини. У 16-му це легче було в собі уявити. Ну, от це Італія 15 століття. Вот. Это, так, і я ще картинки, ще одного, у 20-е століття перескочим, що так само нам вот такі некие маркові алюзії є. У 20 столітті з усіх мастаків був один, який був помішаний на укрижуваннях. І от коли Фра Анджеліку, це, бачиться, далека Італія, яка нічого з нами не зв'язано, 20 століття це вже наш персонаж, про кого говорю, не знаю, у кого много укрижування. Біле укрижування, жовте укрижування, з охотом, обсесія. Мастак, якого ви все вірно добре ведаєте. Малевича, кажется? Нет, это не Малевич. Это не Малевич. Это Шагал. Шагал. Это Шагал. Шагал, я не думаю, что у кого-нибудь хоть, близко знойдется такая колькость укрижування, яка є у Шагала. Шагал малював укрижування все своє життя. От 10-25-годового возрасту до смерти. И он постоянно робил. Вот это белое укрижение. Это 38-й год. Вот глядите вельми уважливо, так? Что вы тут бачите? Что напрануто? Я думаю, это специальное. Это тефилим.
гэта молитовный шалик, юдаистичный. То есть у часы Ісуса гэтага, відаць, яшчэ не было, але ўжо ў часы Шагала і нашмат раней гэта шалік, які накідаюць на сябе юдэі перад малітвай і падчас малітвы. Значит, як толькі вы бачыце вот гэтыя дзве чорныя пасачкі на белым полі, вы бачыце, што гэта малітоўны гебрайскі шалік. Значит, тут у яго Ісус перш-наперш гебрай. Потым паглядзіце на гэты промень над крыжом. З неба белы промень, бачыце, шырачэзны, які стварае ўражанне, што ён ёсць перакрыжаванне, хаця перакрыжаванне сваё. У Ісуса гало, нім вакол галавы. Знаете, вот тут ёсць надпіс. Но надпіс у яго ўжо нармальны. Вот, бачыце, вот, Ішуа га-Ноцри, Мелех га-Юдим. Над укрыжаваннем некія, вот, глядзіце, некія таксама персонажы нябёсныя, старазапаветныя, а вакол што адбываецца? Это 38 год. Гэта ўжо нацысцкі час, але гэта яшчэ не вайна, гэта год да пачатку усіх жахаў Другой сусветнай вайны. Паглядзіце, у левым куце ідуць камуністы, а у правым куце там вот нават літоўскі сцяг ёсць, вон пагромы, гараць дамы, да крыжа прыстаўленыя драбіны, ён іх весь час прыстаўлялі, мы часто да ўкрыжавання, это драбіны Якуба, это драбіны, па якіх Якуб бачыў, што анёлы хадзілі туды-сюды. Пад укрыжаваннем семісвечнік стаіць. Вон таблічка ўжо гэтая на грудзях вісіць у людзей. І от глядзіце, той, што з торбаю, зялёнай вопратцы, бачыце, бяжыць у бок ад укрыжавання, а гэта паводле традыцыі, прычым бяжыць на тору, на скрутак. Бачыце, все добра? Гэта як бы Ілля, як бы вечны, таксама такі вечны юдэйскі прарок Ілля. І нам якраз это цікава, што яго Ілля пры крыжы з'яўляецца тут. І, конечно, човен, які дае надзею на выратаванне. Вот тут вот гэты надпіс добра відаць. Добра, вот паглядзіце, свастыка, вот тут вот, літоўскі сцяг, за ім свастыка. А там справа, вот тут на гэтым калку, тут яшчэ добра будзе, добра дэталі будзе відаць. А злева што гарыць? Вот, калі вы зноў-такі беларускую архітэктуру ведаеце, сінагогі, это вот чатырохскатныя дахі, это гебрайскія домікі. Это могут быть увогуле синагоги гараць, ці просто вот такие, просто жидовские домики и все, житло. Гэта яшчэ цікавей, гэта пазней крыху зроблена, это называется жолтое укрыжаванне. И вот тут вот, зноў драбіны Якуба мы бачым, быка цяля, якую ён вельмі любіць згадваць, бачым, і гэтае бык цяля, і там уцякае жанчына з дзіцём, такі, як это уцёкі в Егіпет. Але разам з Ісусам укрыжоўваецца Тора. Бачыце, што тут на адным крыжы апынаецца вот это слово пісанае, слово уцелаўлёнае. Што мы вот толькі ў Шагала можна такое пабачыць, такую цікавую штуку. Ну і вот гэта па сутнасці все, але там вот што гэта вельмі таксама цікавая рэч, она называецца сыход, эксодус, так? Вот тут вот это, на мою думку, это надзвычай маркавы малюнак, надзвычай маркавы вобраз. Вот гэта, вот, памятаеце, это монус тесгес, он один на зямлі. Вот людей много-много-много-много-много вакол, толпы на толпы, и он один. И он один. Один по самой своей природе. Тут так само вот некие там страхи на низе. Вот это один з типових малюнків, знову віцебські краєвіди, де вже укрижавані з надписом на грудях. До речі, у його є, я не знайшла, зараз шукала, не знайшла, у його є одно з укрижаванням, де надпис над головою Марк С. Ну, там у його много є, де мастак укрижаваний разом з Ісусом, але на одним він просто Марка укрижавав, ну а нам якраз цікаво, бо ми про Марка говоримо, тільки що іншого.
Вот, глядите, так само в этом же ключе. Вот вся тут вельмі много разной символики. Но тут у Шагала гэты певень паўстае вельмі часто. І так ён вельмі шматзначны. Но нам цікава, што у нас певень в этой истории так само паўстае. Марковой. Вот гэта вот называется обсессия. И вот тут, вот бачите, не семисвечник, а трехсвечник. Это так само он любил христианские символы мешать с еврейскими символами. И вот его троица в самых разных выглядах пустая, и вот тут вот так само посярод. Просто укрыжаваны ляжыць зняты посярод вуліцы, а дом гарыць, нож полымі. Тут вот не вельмі якасная картинка, але поглядзіце, на чым ён укрыжаваны. Зноwu лесвіца Якубы на гадзінніку, на часе. Вот, мне здаецца, что это так, все, тоже конец. Все, далее у нас знову пошел про Анжелику. Это я вам просто вот деля, так бы мовить, деля натхнения показываю этой картинки. Я так думаю, что давайте мы зараз вот это все обговорим. Можно, в принципе, запалить светло, так? Давайте вот это просто я зачиню. Ага, дякую. Вот. И мы не будем уже само укрыжевание брать, уже лишнее будет много. У нас, значит, застанется конец 15 и початок 16 раздела, это по объеме вельмі малый кавалок наступный раз. Наступный раз нам треба буде все подсумовать. И я знову нагадую, ко всех, кто не зробив тематичные мапы, все обов'язково зробіть. Ми це будемо наступний раз робити. Тому що ми вже поспробуємо справді вот собрать всю Євангелію разом. Это супольная праца. Это якби не моя праца. Это постарайтесь это все зробити. Вот. А теперь давайте так само, які питання, там ті коментарі, все, що зараз, що ми не договорили. 15 главе. И 14, 15 и все, что хочется, так? Ну, у меня осталось питание, я прям так думаю, зрозуміло про особу люди, про традицію я у читанні, але розвитий момент, коли я кажу, кого я поцілую, кого і віриться, чому вони не ведають його утвар, чому він застається. Так, там шматзначная история, потому что по что яны ввогуле пришли, кого яны пришли брать. Там застаецца гэта вялікая прастора. Хто будзе выдаць? Вы калі вот все разом збярыце, все разом, што будзе адбывацца далей. Потому што далей у нас будзе Барабас, так, у якога вот, якби шанец быў у Барабаса быць укрыжаваным, ці хутчэй не шанец, не добрае слово, а магчымасць, так? Што ён сядзеў, якби Ісусу быць укрыжаваным не было ўвогуле чаго. Вот мы про это с вами сегодня не казали, вот, когда казали, что все, что отбывается, все не могло отбыться. Вот, как гэты суд не мог собраться напередодні свята, и поздно. И смертный присуд не может быть вынесены. Але у любым выпадку, зрабіць усе допуски за блюзнерство и не укрыжаванне. Ёсць стандартная процедура укаменявання. І з гэтым не ідуць да Рыму. Гэта робіцца ў сваім коле. І Рым у гэта вмешвацца не будзе, таму што гэта сапраўды ваш суд, маеце права, это все дамова. А укрыжаваць можа толькі Рым. Рым укрыжоўвае найперш за здраду. Значит, вот кого крыжуюць, мы про укрыжаванне будзем наступна разказаць, але можна цяпер адразу. Значит, гэта рымская придумка укрыжавання. Не укрыжоўваюць грамадзян, самих рымлянаў не укрыжоўваюць. Укрыжоўваюць па всёй імперыі не грамадзян за здраду. Значит, таким чином Ісус не потрапляе, не подводное значение, Бараба потрапляе. Бараба, а потом вот той, что кажа, что была звычка отпускать Пилата, это калі апошняя отчаянная спроба Пилата выпустить Ісуса. Звычки такой нема.
наколькі мы ведаем рымскія традыцыі, мы не ведаем ніякага сведчання пра тое, што ёсць звычка выпускаць вязня. Тое, што хоча зрабіць Пілат. Пілат просто зноў-такі вот спрабуе хоць як-небудзь, якім-небудзь чынам выратаваць, а насамрэч, што робіць Пілат? Пілат вот якраз падрыхтоўвае гэта замяшчэнне аднаго другім. І зноў выстаўленне таго, хто такі Барабас. І вот гэта тое, што Юда вядзе людзей з кіямі, там, з мячамі, каго браць? Ну, вот што ты пытаеце, он кажа, што каго пацалую, таго і бярыце. Таксама тут як бы застаецца прастора, што это будзе хтосьці іншы. Такая дамова. Там уявіць сабе гэта можна, таму што гэта цемра, гэта ноч, натоўп, дрэвы, там все, што хочаце. Так што вот я дала пазначыць. Але то, пра што мы казалі, это без сэнсу гэта менш. Это мусіць быць вот свой чалавек. Пра якога Ісус кажа, які мачае разам са мной, хлеб несу. Той, з кім дзеліцца ежа. То есть хтосьці вельмі блізкі мусіць быць. Юда выконвае эту функцію блізкага, але як бы лазейка все роўна яму застаецца не таго пацалаваць. Ён салодзе так. І вот тое, што вот мы бачылі на картинках і у Франчеліку, і у Шагала, вот гэта касмалогія вельмі вялікая, крыжаванне. І у Марка яна вельмі вялікая. То есть у Марка збіраецца все разам, што па-першае, тое, што сам па сабе гэты Барабас, ён робіцца зноў-такі вот гэтым дублем Ісуса, што ў яго імя месіанскі тытул сына Айца. Ісус нідзе не гаворыць, што ён сын Айца, але гэта як бы вот зноў гэтымі тлом, ценем ідзе. Хаця нідзе ну просто не гаворыць. Но это может быть як той Ісусавы сын чалавечы, это может быть просто чалавек. І вот тады это Барабас, той, хто забоіцца, той, хто бунтар, той, хто вот штосьці нарабіў кепскага. Вот ён можа быць вот у гэтых, тым, што яго зваць сын Айца, і што ён бунтар і забоіцца. Вот тут можна сабраць вобраз просто абсолютно універсальны, калі пры жаданні. Так, вот як у Марка заўсёды ёсць універсальны план касмалагічны, што гэта можа быць просто зноў-такі чалавецтва. І калі укрыжоўваецца заместа вот гэтай постаці, універсальны укрыжоўваецца Ісус, пасля перамянення і пасля ўсіх астатніх сваіх аб'яўленняў, пасля вот гэтага суду, дзе было гэтае трохчаснае ягонае прызначэнне, выказана, што ён першы святар, ён пророк, ён король, што вот это все сабранае у адным, што якая ў яго сувязь будзе з Барабам, то што ён будзе вот все максімальнае, што там ёсць, все максімальнае, што дасягае гэтых белых строяў перамянення нябёснага святла, тое, што можа казаць пра сябе эго і імі, тое, што ёсць вот гэтым поўным супадзеннем са сваім быццём, са сваім існаваннем, са сваёй сутнасцю, укрыжоўваецца гэта. Як яна укрыжоўваецца, як мы потым наступны раз будзем глядзець. І таму вот гэта вот наконт Юды, это вот гэта зноў. Але там вельмі шмат чаго. Просто што зноў-такі паспрабуйце прачытаць з гэтага ракурса, з гэтага ракурса, з тых сувязяў у вас будуць паўставаць весь час больш аб'ёмная карціна. Яшчэ якія-небудзь ёсць у нас пытанні? А вот эта разорванная занавеска правой сверху донизу, это мы наступный раз уже будем. А сколько раз Иисуса Раби называли? Несколько разов. Немного. Просто я, может, я не нашла, я нашла только 2 раза. Один раз Петр, а второй раз вот как раз Иуда. Может, да, больше так, я так само думаю. Ну, полечите, знайдите это. Ну все, да? Так, ну, калі нема больш пытанняў, тады давайте. Так, вот все, хто спазніўся, я тады не ведаю, што вам вы тады ўжо з гэтым
тым, што вы на пачатку рабілі, паглядзіце все запіс. То есть пазней того, што мы паўтараць не будзем, а мы вот там, дзе мы гэты синдом с молодым человеком, мы это все связывали. И это вельми важно, потому что это сапраўды вельми важно. Это так само это важные ключи. И вы просто все, вот все, кто пришел поздней, поглядите обовязково вот початок запису в этих занятках. До того моменту, когда вы з'явилися. Да і хватить переглядати потім весь курс. До речі, на конкурс цього курсу виклали вже, вийшов в інтернет ці курсики, там з такими мученнями записували по книга роду 1.3, ці історії створення трошки, коли ви пам'ятаєте, що там і краудфандинг робили на 5 курсів тут же університету. І от якраз 4 було курси домовлені, а 5 був бонусний мой. І він там з 5 часток, по-моєму, складається. І там от перший, другий, третій розділи книги роду. Я не глядела, что я боюсь глядеть, я думаю, что я буду глядеть, и мне будет страшно, и я буду незадоволенная. А вот если хочется, можете туда глядеть.